Tini ni kahini hwnkhe pachjona dolrokni kahini wngnai. Borok adventure khainani bagwi kaisa kirima sisa bolongo trekking ni bagwi borok thanglaikha. Hwnkhe borok ah jaga thangwi bongni life o uansugwi maya. Borokni dolrokno ah jaga no khoroksa khoroksa khaiwi borok kwthwi nugwi haiyano hwnwi. Hwnkhe nai nailaiyano ah kahini no. Borokni dolrokno khoroksa khoroksa khaiwi chwla masa psycho mental kahai khaiwi borokno masa masa khe bwtharwi sokomorwi khikha. Hwnkhe koijona bongni dol thwikha, koijona banchino phaidi hwnkhe chwng o kahini o nai nailaiyano belai kheno kirima sisa tei uanama sisa kahini wngnaimo nai nailaiyano. Borok pachjona group khaiwi kaisa trip o thanani bagwi chuti nawi borok thanglaina nailaio, location nai tonglaio. Hwnkhe borok ah jaga o chwla khoroknwi mung hwnkhe Jem bai Hani, hwnkhe borokni girlfriend tongo Rose bai Karen. Hwnkhe borok motwi kheno location naiwi borok pachjona thanglaina nai tongphuru khoroksa chwla mung khe Tony, bo khe single. Yango Hani hwnkhe Tony no thangmani chajakya, tamni bagwi hwnkhe bini girlfriend ni ex boyfriend ni bagwi bo bono twlangnani muchungjakya, hwnkhe bo bono kwlangwi thanani muchungjago. Hwnkhe yango Rose bo Tony no twlangna muchungjakya, borok 4 year hamjaklai tongwi break up wngjakni bagwi Tony no twlangna muchungjakya, tei bini dolrok bo jotono saimano borok 4 year hamjaklaijak hwnwi. Yango Rose Karen no sai tongo bo tongmani bagwi ang kisa phano chajakya hwnwi, hwnkhe yang Karen bo sao, kunu wngya bo nono sorry maap sana bagwi se chini logi o himo. Moni bagwi se bo chini logi hai hwnwi borok group photo bo bujaklaikha thangyani swkang tei lama o bo ah jaga o tongthotok jaga nugwi belai kheno khusi khaiwi borok thanglaikha, bo hai kheno thangwi tonglaikha borok group khaiwi. Yango Tony no hwnkhe Rose belai kheno jolijago, bo phaimani bagwi Rose belai kheno disturb wngjago bini boyfriend bai se kok rok kaham khe saimaya hwnwi. Hwnkhe borok ah jaga o ah location o thanglaikha nailaiwi nai thangwi lama o bo borok naituklaikha biyangtwi biyangtwi thangno hwnwi. Ah jora o khe yang Tony Rose bai kok sakha, Rose bono swngkha, "Nwng tamni bagwi phai o jaga o?" hwnwi. Hwnkhe Tony sakha, "Ang agini kokno pogwi thangwi norok bai teisa dol khe tongna bagwi se phaio, ang tongmani bagwi norok kunu disturb wngglak," hwnwi bo sai khwna rwkha. Yango Jem hwnkha khe lama tei kwrwi khani bagwi bo kuchuk saka o lama da tong hwnwi kaui nainani bagwi thangkha tei bini dolo "Nwng saichung ta thangdi, ta thangdi kwlaiyano," hwnwi bo sakha, haiphano bo kok khwnaya karwi thangkha ah jaga o. Thangkha khe bo chirikhogwi sakha, bwskango lama ebar kaham se lama tongo hwnwi bo digra khita rohorwi khoroksa khoroksa khai kaui thanglaikha. Kunu mote khe borok thanglaikha ah jagani digra romlaiwi nai thanglaikha. Thangkha khe no tei kaisa pahar o borok sogwikha tei kaisa o, hwnkhe ah jaga o ni borok thangnani bo kaisa lama chikon mankha. Bwskango hwnkha khe sob somoi no Jem swkang tha thango, hwnkhe Jem swkang thangkha khe bini ukuluk ukuluk joto dol no thanglaikha. Hwnkhe bongni safety ni bagwi bo borok taro borok kwrak khe khaui hino, hwnkhe aro sogwi khe no chwng lama sep se kaham mankha hwnwi yang Jem chirikhogwi sakha khe no borok tongthokjaklaikha. Amo hai khe tongthokna bagwi no borok thanglaio ah trip bo berai lainani bagwi. Yango bini boyfriend hwnkhe kirijakmani bagwi bini girlfriend sakha, "Ang tongo, nwng kunu kiriya," hwnwi. Mo hai khe thangte thangte no borok kaisa hanging bridge kolokma malaikha. Ah jaga o Jem chirikhogwi sakha, "Ta uanadi, chwng bridge kaisa malaikha, tak tep tongthotok wngnai," hwnwi sakha, borok tongthokjaklaikha. Jem borokno sai khwna rwkha, oro khoroksa khoroksa khe thangano, tamni bagwi hwnkhe chwng joto dol hili o bridge twi glak hwnwi saui nai Jem swkang ah bridge twi himwi thangkha. Jem swkang aro sogwikha, Jem ni logi logi tei bini dol rok bo phaikha, phaikha hwnkhe no last o hwnkha khe Hani bai Karen torokha, Hani khe no belai kheno kirijakha, yang tola naisik naimani belai kheno kuthuk wngjakgwi bokhorok mihinjak jakha. Tongphano bini girlfriend bono ordek jora phaiwi naphaikha, bini girlfriend phai naphaikhe no bo belai kheno tongthokjakha, bini girlfriend bono phai naphaimani bagwi bo kiritwi phano logi logi thangkha. Aro last o torokha Karen, Karen jotoni se last o bo thangwi tongphuru khe bini dol rok nuhukha, ayango cable tar loose wng tongkha, dati phaidi thedi Karen no rihinlaikha. Karen bo kirijagwi nai dokha, dophano yango joto screw rok nut rok kengwi thangbaimani bagwi ah bridge ah jaga no tola kwlaiwi thangkha. Bo kunu mote khe cable tar bai saka o safety ni bagwi bo romwi narwkha, romwi narwkhai bo saimaliya kunu mote khe phano phaibo maliya. Ah jora khe bini boyfriend Jem tar khita rohorkhe yang Karen ah tar no romwi dol dol soton lai. kun mote khe current o sotonwi narwgwi borok banchirwi narwkha. Ah jora khe yang borokni cable tar bo ordek chowi kwlai thangkha. Current thwina naimani banchima bagwi bini boyfriend no bagwi belai kheno kapsukha. Sam hwnkhe map khulugwi naikhe no bo jotono sakha, tei bwskang lama chwng himwi no ma thangsinai hinwi sakha khe no. Ah jora khe no yang Hani chirikhogwi kutugwi jolijak kha. Tamni bagwi hinkhe nini bagwi no chwng omo hai wngo, nwng oino lama twi twlangkha hwnkha khe se mo hai se wngla kha mo hinwi sakha khe no. Yang Jem bo sakha, bwskang lama kaham da mano tak tamo hinwi sanani hinwi, hai khe tongwi chukya hinwi borok teisa himlaiwi thanglaijak kha. Thangkha khe borok saimankha tei cable tar bojak se kwrwi hinwi saimankha khe no borok belai khe uanajak kha, uanajak kha hinkhe bini girlfriend sakha, current mo hai khe tongwi oro wngya, chwng saka o khoroknwi kaui thanglaiyano hinwi Jem no sakha no. Jem bini girlfriend kok khwnaui nai borok kuchuk saka o bini girlfriend bai kwnwi kaui thanglaikha. Kaui thanglaikhe no borok kuchuk saka o sogwi yani swkang no yang go Hani belai kheno sakha bini girlfriend no, "Ang tei oro tongwi manliya, ani tei tikiliya, ani sori kwlwi tongkha, o jaga ni ang kwlaina nai tongkha," hinwi bini girlfriend sakha. Bini girlfriend sakha, "Nwng kwrak khai rom tongdi, aswk pressure bokhorogo ta rwdi, chini nini gana chwng tongo," hinwi sakha no. Bo hai phano bini sori kwlwima bagwi bo tikiliya, kirijagwi kwlaiwi thangkha. Ah jorao kheno yang Tony bo cable tar chowi bini logi logi no kwlaiwi thangkha. Kwlaiwi thangkha yang Ro chirikhogwi kabwi tongkha, borok khoroknwi kwlaima nugwi chirikhogwi kabwi tongkha khaino yang Jem bai Karen bo lama naituknani bagwi kuchuk saka kun mote khe kaui thangkha. Kaui thangkha no Jem sai khwnakha, tiyang tei kuchuk saka lama rok tong kwrwi, ang bo kiri sukha hinwi bini girlfriend sakha no bini yakung kaisa trap o kwchaui nai aro no bo chirikhogwi rikha. Chirikhogwi khe thwi hai sukha, thwi hai khe khaino bini girlfriend abono suturok naimani suturogwi se maliya. Bo ekdom tei banchiliya ang hinwi ekdom chirikhogwi kapsukha, chirikhogwi kapkha khaino bini girlfriend sakha, "Nwng digra twlangwi borokno sotonwi nahadi, ang orono tongano nwng naisingwi," sakha no bo digra twlangwi borok tin jona no kun mote khe sotonwi tisaui tihebaikha. Tisa tihebaikhe no Jem aro trap kwchajak bono se ma suturogwi nai hinwi borokno saui nai tongkha. Bini gana o bo kaisa chain tongo, a chain no bini gana o chain twrwk twrwk khe sabo jani bo sotonwi tongo. Hwnkhe bo sabo soton hinwi naisik naikhe khaino bo buji maliya bwngsa sotonwi twlang thangjakha. Ah jora khaino yang bini dolok aro sok phaikha. Bini girlfriend sakha, "Ang bono oro se kwlango, biyang thangkha," hinwi naituk laikha, "Jem, Jem," hinwi naituk laikha, khaino no se nukliya. Ekdom uana lai sukha borok, tei kisa tongwi hinkhe bini yakungo trap kwchangma bo mankha. Mankha hwnkhe no naituk laikha, naituk laikha, yango Hani hinkhe sakha, "Bo oro sok phaima bagwi se chwng sok phaio, tabuk bo se chwngno biyang khibi kwlangwi thangkha, bo kwrwi chwng oroni kutula mano," hinwi chirikhogwi sakha. Yang bini girlfriend bo, "Ang bono oro se kwlango, bo biyang thangkha," hinwi kabwi tongkha. Hwnkhe bini Rose sai khwnarwkha, Rose sakha, "Chwng no tamo walai lai tonglai, chwng bono naitukna se nangnai, bo kwrwi khe chwng oro kutul se maya, chwng bono naitugwi maya se chwng oro kutul ya," hinwi naitugwi laikha. Ah jorao khaino borok naitugwi tongmani jorao khaino yango Tony bai Hani tamo kokno twiwi kok banglaiwi bulai laiwi tonglaikha, bulai laiwi tongma nukha hwnkhe no Rose borok khoroknwino mana khaina haikhe khaino kaisa kua haio tolao kwlaiwi thangkha, kwlaiwi thangkha khaino borok sakha, "Rose, nwng thik da tong, thik da tong?" Khe kunu kok se saliya. Hwnkhe yang Karin bono banchirina bagwi twrwk twrwk khe tolao nongkhorwi thangkha, tola nongkhor thangkha nukha ekdom kwpla kwpla khai wa swiwi berajak aro kwlaiwi thwibai tonwi. Sabo mo khai rwkha hinwi borok belai khe uanajak sukha. Hwnkhe bono aro achugwi kaptongma nukha, bini yago kaisa kwpla hapjak bo nukha. Kwpla hapjak nukha khaino Karin Rose ni yakno kunu mote khe sotonwi nai kariwi tihaikha. Kuchuk saka kaitor khe borok uansuk laikha, mo hai khe chwng thwidi hinwi sabo amtwi khe kwpla kwpla khai swiwi rw hinwi borok uansugwi sai tonglaikha, borok sabo hinwi. Yango Jem no nugo, sabjani bo kwthang pura pura bono sotonwi twlangwi tongo. A borokni mwkhang chwng tabuk phano nukya kho, a borok sabo wngwi tongkha. Hwnkhe hor wngkha, hor wngkha kheno borok torch ni light bai rihinwi thanglaikha, Jem Jem hinwi rihinwi thanglaikha, Jem no tabuk khus pata maya kho. Yang bini girlfriend belai kheno uanajagwi Karin arono chirikhogwi kabwi tongkha, bono tei maliya hinwi nai borok chirikhogwi kap tongkha kheno bono yango Rose sakha, "Nwng ta kapdi, chwng tongo nini logi o, bono chwng jesa khe phano karinai, chwng bono kariya sak chwng oroni thangya," hinwi bono sai tongkha kheno borok belai hor wngkha hinwi digra kaisani tei kaisa khe khaui nalaikha khaina kaino last o waisa no bono til bai kogwi rikha, til bai kogwi rikha kaino bini digra no bo sabdan sajwi rikha, bo chirikhogwi tongkha sajagwi. Hwnkhe yango Rose naisik naikhe kaino se bono sabjani sotonwi twlangwi thangkha. Twlangwi thangkha bo chirikhogwi ri hinlaisukha, biyang thangkha, biyang thangkha hinwi chirikhogwi ri hinlaikha kaino ekdom naituk lai. Borok bo bini logi logi khapang laikha, to phano se mase marwkliya a borok no, a borok gari no biyang kwbagwi twlang thangkha hinwi yango Rose belai khe chirikhogwi kapsukha, mo hai khe masa masa khe thwibai thwinani sabo twlangkha mo hai khe hinwi kabwi tongkha kaino borok kaisa bolongo buphang tola o khe achuklaiwi kwchangjaklaiwi tongwi tongwi laikha. Watwi sek sek no aro achugwi tongwi laikha. Borok kutul bo manliya, tamni bagwi hwnkhe o jaga no borokno thwichu hinwi trap rijak, hai phano borok belai kwchangjakmani bagwi twrwk twrwk khe thanglaikhe, thangkha kaino kaisa nok tangjak hai nukha. A nogo borok nok bising hapna da na hapya, o nok rogo bolong rogo sam nok tang tongnani hinwi nai uansukgwi. Tophano belai kwchangmani bagwi tinjona nok bising hapkha kaino borok Sam no manwi kha, Sam no nukha kaino yango Rose bono kwbagwi kok sakha, yango Sam tamni kok sana naimani bo aro kirijagwi pwran chogwi thangkha. Hwnkhe bini dolno aro kwthwi borok beraui bo Tony no kwbagwi kapkha kaino yango Honey jolijakha Tony no kwbagwi kapmani nugwi. Hwnkhe Tony sakha borok tinjona aro kutulna naiphuru chwng ahai khe thangwi chukya, chwng Jamni bag no twlangwi thangnani hinwi nai bo a bag no naitugwi tola o nongkhorwi thangkha, hwnkhe bo aro thangkha kaino a bolongni ekdom borokni manwi rokno bwtharwi khachijak nukha, bo belai kirijagwi hai phano bo a jaga bag kunu mote khe nukha, bag khosana hinwi thangkha kaino. Tony a bag no kunu mote khe khosai twiwi kuchuk saka naikhe Honey a bag no sopiraiwi nai bono lathi riwi tola o khiklai ri rikha, tamni bagwi khe bini girlfriend bono kwbagwi kamani bagwi bo belai jolijago. Bini girlfriend no oro ni dati himdi himdi hinwi nai twlangwi thangkhaino gate o a borok bai malaiwi nai waisa no kwthwi Rose ni saka o khitarwi rohorkha, bo doi bwchai manliya asini. Hwnkhe yango Honey no busukha, Honey no bujak tongmani bagwi Rose bo kunu mote khe kwthwi no yakarwi nai bobo buikha, hwnkha khe teisa se Rose no buwi tongsio a mental, hwnkhe yango Honey hwnkha khe help khaiya karwi se kharwi se thang tongsio bini girlfriend no bujak tongma nugwi. Hwnkhe yango Rose no buwi lengri khika, lengri khika khe borok khoroknwi no basement o khaiwi Tony bai kwnwi khaiwi khaui chobwi ri haikha. Ayang saka o hwnkhe a kwthwi khoroknwi no tanani bagwi manwi kutra kutra khai tanani bagwi soperewi kwthwi khoroksa khoroksa khe twlangwi tongo. Asini yango Tony saka Rose no, "Nwng ang tongsak nono kebo khai manglak, ang banchi rwnai," hinwi nai. Hwnkhe tola o khai nongkhorwi nai Rose no kunu mote khe bamwi twlangwi thangkha yang Tony no bui kwlangwi. Hwnkhe Rose no bamwi twlangkhaino Rose no bwtharnani bagwi chakor karikha. Chakor karikhe yango Tony bo kunu mote khe khengwi tophano basement ni dogo sojak bagwi bo saka kai manliya. Yang Rose no bwtharna bagwi chakor karikha. Chakor karikhe Rose belai kheno kirijak sukha. Kirijakha hwnkhe kaino a jora kheno Honey haiwi o psycho no mokolo khitarwi nai, psycho jolijagwi Honey no riphrigwi thangkha. Yang Rose bo kunu mote khe khengwi nai basement ni doga khulugwi Tony no kariwi tubukha, borok khoroknwi aro thwina tongmani banchimani bagwi kwbaklaiwi kablai tonglaikha. Hwnkhe borok khoroknwi gari ni last no nugwi belai kheno kapsukha, tamni bagwi hwnkhe tei kunu khaina kok kwrwi, borokno orono kari, orono kwlangwi ma thangnai, borok no twlangwi kwthwi twlangwi thangwi maya. Hwnkhe yango Tony Rose no chakor kaisa yapharwi ri rikha. Honey no naitukna hinwi borok nongkhorwi thanglaikha, yang Honey bo phungai, phungai phano se bo kharwi ma tong tongkho, tamni bagwi hwnkhe a psycho ta phano bono jolijakmani bagwi bwtharnani bagwi bini ukuluk ukuluk. Hwnkhe borok bo a nokni nongkhor thanglaikha, yang a psycho bwthagwi nai bono til koknani naikha, til kokmang kokmang kaisa til bini yakungo nangwi kha Honey ni. Hai phano Honey chirikhogwi nai tok phano bwthakliya, ekla khe kharwi mamang tong tongkha bo a jagani. Kha tongkha khe bono hachang kuchuk saka o borok khoroknwi malailai bulai sukha. Honey bujak sukha psycho bai, tok phano yang Honey bo bini a jagani a trishul no khulugwi nai waisa bini yakungo inject khai ri rikha, sulwi ri rikha, sulwi khe kaisa pathor manwi bukhugo lathi ri rikha, hwnkhe bo aboni yakni banchina bagwi kaisa tola o nai kwlaiwi thangkha. A jaga thangkha hwnkhe bini dolongno phaima nugwi a psycho bo kharwi thangkha. Hwnkhe no yang Tony bono banchi rinani bagwi yak romdi, yak romdi hinwi nai tisana naikha. Hwnkhe yang Tony bo muitu manjakha, bono basement o lathi rwui chobwi kai hinani bagwi bo bo ah jaga badla nanani muchungjakha. Bono kunu mote khe yak bini ah jagani yak sokogwi twi haikhe nwng kwlaina khe kwlaina khe hinwi acting khaiwi bono thwidi hinwi ah jagano yakarwi ri rohorkha. Yang bini boyfriend thwima nugwi Rose belai kheno kapsukha, kapkha hwnkha khe yango Tony bo bono kwbagwi tong tongo. Ah jora khe Tony ni bokhorogo til nangwi Tony ah jagano dead body wng thangkha, thwi thangkha. Hwnkhe yang Rose belai kheno jolijak sukha, hwnkhe jolijak khe bini sakur kariwi bo ah chwla psycho bai bulainani bagwi thangkha. Yang bo khatarnak pura mental, bo bwrwino bo yang Rose bo bono bo mwtwi kheno borok khoroknwi bulai laisukha. Rose bini chakurno kariwi ah psycho ni totra o sului rikha, yang bo pura pura khe thwinani nai tongkha. Hwnkhe last o chwng nukha Rose bo saichungno cable ni tar bai ah jagani thangkha. Bo belai kheno saichung saichung kabwi choli langkha, bini dol pajona borok group phaimani se bo saichung thango, hwnkhe bwswk uanama sisa nai naidi. O film belai kheno kirima sisa, borokni kunu guarantee kwrwi, chwng mo hai kheno adventure hacham rogo trekking ni bagwi thangkha hwnkha khe kunu guarantee kwrwi, bo jora bwtwi khe thwi thango hinwi saimanya. Hwnkhe norok chajak khe comment khai sadi, tei ani channel no kwtal hwnkhe like khai subscribe bo khai rwdi, last o bell icon bo sini rwdi, teisa.